السلام عليكم. دونك نتلاقاو ان شاء الله في واحد لا نوفيل فورماسيون اللي هي فورماسيون ديال الهيدرولوجي الهيدروليك اي لاسينيسمون. كيف ديك بدينا لا فورماسيون ديال تاع لاسينيسمون، غتكون ان شاء الله اون باراليل مع هاد لا فورماسيون ديال الهيدرولوجي الهيدروليك اي لاسينيسمون. هادي سي ان نوفيل فورماسيون qui vous accompagne pour être un projeteur اللي تقدر دير لا كونسيبسيون، تقدر دير لي ديمونسيونمون دي زوفراج هيدروليك بحال لي بيز، بحال لي دالو، بحال لي بتي باراج، بحال لي سي انسي سويت. وان شاء الله si vous poursuivre cette formation avec à la fin غادي داك vous serez ان شاء الله capable de faire de réaliser les notes calcul et de chercher ou bien de trouver les dimensions des ouvrages hydrauliques suivant les normes et suivant les notes calcul. Donc la formation Inch'Allah غادي تبقى jusqu'à 6 mois. Donc la durée ديال تقريبا هو 6 شهور، وغادي نشوفو فيها دو بارتي تhéorie et partie pratique. L'objectif de cette formation, l'objectif de la formation est de fournir les bases scientifiques et techniques générales dans les différents domaines du génie civil, hydrologie, hydraulique et l'assainissement, nécessaires pour une poursuite d'études, soit qui préparent des diplômes de techniciens, soit technicien dessin de bâtiment, soit technicien gros œuvre, soit technicien ديال chef chantier ou bien technicien de la topographie, et aussi pour les techniciens spécialisés gros œuvre, conducteurs de travaux, techniciens spécialisés en génie civil, techniciens spécialisés en topographie ou bien géomètre, et aussi pour الناس qui préparent la licence génie civil ou bien des masters génie civil, ou bien des masters hydrologie, ou bien des masters l'assainissement, et ou pour rentrer dans la vie active sur des postes de conduite des travaux dans des entreprises des BTP, gros œuvres ou bien seconde œuvre, ou d'assistants d'ingénieurs en bureau d'études. Donc حتى الناس اللي خدامين ils veulent de poursuivre cette formation, ou bien الناس اللي ما عندهمش ديبلوم وانما تيخدموا في الدومين، ولا الناس اللي عندهم ديبلوم وخدامين في الدومين ils veulent aussi poursuivre cette formation. غادي نقول لهم مرحبا بكم، لا فورماسيون اللي اوفير بور كاع الناس. هاد لا فورماسيون غادي تكون انيمي باغ بزاف الناس، غادي يكونوا معنا دي بروف اللي عندهم دي ديبلوم في سيغ، في سيستيم دانفورماسيون جيوغرافي. معنا ناس اللي عندهم دي ماستر وبين دي دكتوراه في في الهيدرولوجي وبين الهيدروليك. غادي يكون معنا وسي دي كولابوراتور، الناس اللي غادي يبقاو يعاونونا هكا في لي فيديو بدي تكنيك و بدي زيكسبليكاسيون كونسيرن هاد لا فورماسيون هادي. السومير ديال او بيان لو بروغرام ديال لا فورماسيون ديالنا. دونك فورماسيون هيدرولوجي هيدروليك اي لاسينيسمون عندها une programme de formation. Le programme va se baser sur plusieurs domaines, plusieurs modules. Le premier module qu'on va commencer, Inch'Allah, c'est le module de l'hydrologie. Et le deuxième module, c'est le module de l'hydrogéologie. Le troisième module, c'est le module de l'hydraulique générale. Module numéro 4, hydraulique urbaine. Module numéro 5, l'aménagement hydraulique. Module numéro 6, qualité des eaux. Module numéro 7, gestion et planification des ressources en eau. Module numéro 8, l'assainissement. Et module numéro 9, les ressources en eau non conventionnelles. Et module numéro 10, législation marocaine de l'eau. هذا هو le programme de la formation. Inch'Allah se base sur 10 modules. 10 ديال لي موديل. chaque module غنشوفو فيه des chapitres. و في لي موديل غتلقاو ان شاء الله دي زيكزارسيس براتيك جايين من الناس اللي كنعرفوهم خدامين في البيرو، اللي غادي يعاونونا هكا بدي بروجي بدي تيم هكا غنحاولوا نصايبوهم. و على فان دو شاك موديل غنحاولوا نديرو هكا دي سيري ديال ليكزارسيس بور كوم ان ايفالياسيون ديagnostic باش نشوفوا واش تعلمنا هذاك لو موديل ولا لا. Et après, Inch'Allah, module numéro 2, numéro 3, jusqu'à le module numéro 6. Si vous voyez que
هاد لا فورماسيون à peu près la théorie ولكن هذه هي لا باز بوغ être un projeteur un bon projeteur اللي عندك لي نورم وعندك لي بارامتر دو كالكول. وداك ان شاء الله لا فورماسيون ما غاديش تكون غير تيوري كيف قلنا، وانما تكون دي فورماسيون براتيك تيوري. يعني دون شاك موديل غادي نحاولوا نديروا دي زيكسيرسيس براتيك، وفي الا فا نخدموا على دي بروجي روج غادي ندير لهم ديمونسيونمون ديال لي زوفراج هيدروليك. كنحاولوا نخدموا على دي بروجي سيسمون بحال دي شعبه دي طالو دي سي. غنحاول نشوفوا بحال هاد لي بروجيات. غنشوفوا ان شاء الله لو بروميير موديل ou le module numéro 1 qui va concerner Inch'Allah l'hydrologie. Donc je nomme les sous-chapitres dialogue. Donc le premier module numéro 1 ou bien l'hydrologie, programme de module 1. Donc premièrement, on va travailler sur une petite introduction pour savoir c'est quoi l'hydrologie. شنو هو l'hydrologie. كاين الناس اللي في الدومين جيني سيفيل وانا ما كيعرفوش الهيدرولوجي، ما خدوش بيه ولا ما احتكوش بيه ولا. دونك شنو هو الهيدرولوجي، شنو هي شنو هي لوجي، شنو هو الهيدرولوجي، شنو غنستافد منه انا كوم تكنيسيان في لا جيني سيفيل، كيفاش غنوظفو في لو دومين جيني سيفيل et ainsi de suite. Donc toutes ces questions là on va essayer pour répondre à ces questions dans la partie de l'introduction. Après on va travailler sur le chapitre numéro 2 cycle et bilan hydrologique. Le cycle la plupart تاع الناس كيعرفوه اللي هو منين كيجي الماء، فين كيمشي، فين كيتفرق، فين كيعاود يرجع. هاد لو سيكل هذا وغنخرجوا منه لو بيلون هيدرولوجيك ونحاولوا نشوفوا شاك اليمون بحال البريسيبيتاسيون بحال الانفلتراسيون بحال ليفابوراسيون كيفاش نقدروا ايفاليوها ولا كيفاش نقدروا نعطيها واحد السيمبول كيفاش ممكن نحسبوها. شابتر نيميرو 3 هو لاتموسفير اي لي بريسيبيتاسيون. دونك كيفاش كان غنخدموا لي فورميل كالكول وشنو كنعنيو بالاتموسفير، شنو اللي كاين فيه، شنو المعلومات اللي ممكن نخرجوا منه. اي بوغ لي بريسيبيتاسيون اوسي خصنا نتعلموا سيغتان كالكول كونسيرن لي بريسيبيتاسيون. غنشوفوا كيفاش في لي باراج عندها دي بريسيبيتاسيون كيفاش كنحسبوهم، كيفاش كنحسبوا ليفابوراسيون ديال لي باراج et ainsi de suite. Les cours d'eau concernent les rivières, concernent les nappes phréatiques. غادي نخدموا على هذا الشابتر هذا. L'évaporisation, transpiration et infiltration. 5 module numéro 5. Module numéro 6 caractéristiques d'un bassin versant. هذا très important في لي روت. دونك واش خدام في لي روت كونفور خصك تكون قريتي بيان لي كاركتيرستيك دان باسان فيرسون و سيرتو كيفاش كيتحسبوا بحال لي سيرفاس بحال لي بوين هو بوين با غادي تحتاجهم في لي روت. دونك حنا في الشابتر هذا غادي نخدموا على سو كي كونسيرن لي كاركتيرستيك دان باسان فيرسون. شابتر نيميرو 7 هو لي ميزور هيدرولوجيك. دونك كيفاش غادي نشوفوا لي كالكول ديال لي ميزور هيدرولوجيك. ابري 8 اناليز دو كري. لي كري كنعني بهم الفيضانات. Donc, l'analyse des cris reste un module très important dans le domaine de l'hydrologie. On peut dire aussi c'est le fruit de l'hydrologie. Chapitre numéro 9, l'entretien et l'aménagement du cours d'eau. Donc, أنا comme génie civil درت une analyse ديال لي كري وعرفت المشكل فين كاين، حددت هكا وبغيت نعرف شنو هو الحل. دونك خصني نهضر على l'entretien ou bien l'aménagement du cours d'eau. كيفاش نخدموا على القضيه دي راه très important dans le domaine génie civil. Et chapitre numéro 10 modélisation hydrologique. الناس اللي كيخدموا في لي بيرو ديتود ils sont intéressés بزاف بلا modélisation hydrologique. Donc انا ان شاء الله on va travailler sur un rapport ou bien c'est un rapport اللي كيهضر على هاد la modélisation hydrologique ونشوف كيفاش ممكن نقدر نخدم un rapport concerne des modélisations hydrauliques ونخرج les calculs ديالي ونخرج les résultats ونخرج les solutions وابخي نشد دوك les calculs غنخدم على des logiciels qui facilitent un peu داك les calculs بحال les بانيت بحال كوفاديس بحال وابخي غادي نحتاج لوتوكاد باش ندير ديسان ديال لي بلون ديالي ou bien ديسان ديال les solutions اللي انا تنقترح على السوسيتي باش ديرهم pour entretien ou bien pour aménagement ديال لي كور دو بحال الواد بحال الشعبه بحال ساقيه بحال باراجنيت بحال. دونك هذا هو لو بروغرام دو فورماسيون. Pour suivre cette formation, soit vous suivez directement sur la chaîne YouTube, soit pour inscrire
dans l'institut. À Marrakech, l'institut Menara Archi Info. L'adresse à ce commun. À Bengrir, de Indor, مكتبة المهندسين, près de Mokhbel Sibti. Donc vous avez le choix soit de suivre la formation sur la chaîne YouTube, soit d'être présent dans l'école ou bien dans l'institut et grâce au docteur, soit concerne les polycopes, soit concerne les vidéos, soit concerne les contacts مع les étudiants. كتكون الفورماسيون ماشي كتستافد منها غير دو كوتي تاع لافورماسيون، وانما حتى دو كوتي ريلاسيونيل مع الناس اللي تكونوا خدامين وناس اللي تيقراو هكا، كتبادل شويه المعلومه سي ميو. Je vous remercie, merci.